bersama dengan baginda Rasulullah, sehingga tidak ada yang menyakitkan kepada Bilal kecuali perpisahannya dengan baginda Rasulullah di saat wafatnya Rasulullah. Anas ibn Malik mengatakan, saat Nabi berhijrah, Madinah ini bercahaya. Saat Nabi wafat, Madinah ini gelap. Bercahayanya bukan karena matahari, dan gelapnya pun juga bukan karena tak ada matahari. Bercahayanya kenikmatan, ketenangan yang dirasa oleh penduduk Madinah saat Nabi sampai, dan kesusahan dan kesedihan yang dialami ketika Nabi meninggal dunia. Demikian keadaan yang dialami oleh penduduk Madinah saat wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saat Nabi datang, Madinah bercahaya. Saat Nabi wafat, Madinah menjadi gelap. Bilal ibn Rabah tidak tahan duduk lama di Madinah. Berjalan di situ kawasan, ingat Rasulullah. Duduk di satu tempat, ingat Rasulullah. Di setiap kawasan mengingatkan beliau memori masa-masa indah bersama dengan baginda Rasulullah, sehingga terpaksa beliau pun berhijrah daripada Madinah menuju ke negeri Asyam untuk tidak sakit perasaannya berada di Madinah, karena sentiasa mengingati perasaan atau mengingati kebersamaan bersama dengan baginda Rasulullah. Maka berhijrahlah ke negeri Asyam. 2 tahun berada di Asyam, maka beliau tidak pernah pun berkunjung ke Madinah disebabkan tidak tahan untuk mendekati Madinah karena ingatannya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga mimpi datang kepadanya, baginda mengingatkan kepadanya dalam mimpinya dan mengatakan, "Ma hadzal jafa ya Bilal." Hai Bilal, alangkah jauhnya kamu ini, yakni tidak datang menziarahi kepada aku. Mimpi Rasulullah adalah mimpi yang benar. Al-Imam Al-Bukhari meriwayatkan, "Man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqظah." Barang siapa yang bermimpi kepada aku di saat tidur, maka dia akan melihat aku dalam keadaan jaga. Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan. Barang siapa melihat aku dalam mimpi, maka dia melihat dengan benar atau melihat kebenaran. Kata baginda Rasulullah, keistimewaan yang ada pada mimpi Rasulullah tidak dapat dibandingkan dengan mimpi sesiapapun juga di atas dunia ini, karena adanya ismah, perlindungan, penjagaan daripada Allah kepada orang yang mimpi Rasulullah adalah mimpi sebenarnya. Fa inna syaitan la yatamatsalu bi. Syaitan tidak dibenarkan untuk menyerupai aku, kata baginda Rasulullah sebagaimana dalam hadis yang sahih. Syaitan boleh menyerupai sesiapa sahaja selain Rasulullah, namun Rasulullah tak ada sesiapa yang dapat menipu kepada orang lain dengan menyerupakan dirinya sebagai Rasulullah, siapapun orangnya, syaitan pun ataupun sesiapapun juga. Demikian ismah yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah SAW hatta setelah wafatnya baginda Rasulullah. Mimpi tadi memaksa Bilal keluar daripada Syam sampai ke kota Madinah Al-Munawwarah. Beliau pun salat di masjid, didatangi oleh para sahabat yang lain di akhir kepimpinan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Diminta oleh khalifah untuk mengumandangkan azan, namun Bilal menolaknya. Katanya, aku tak azan lagi setelah Rasulullah. Akhirnya datang Al-Hasan dan Husain, cucu Nabi, mengatakan kepada Bilal, "Adzan lana ya Bilal kama kunta tu'adzin fi ahdi Rasulillah." Adzanlah kamu wahai Bilal seperti mana kamu dahulu adzan di zaman Rasulullah. Bilal mengatakan, dua orang ini bila mana minta aku tak boleh nak menolaknya, disebabkan menolak kepada mereka ini adalah menolak kepada datuknya Rasulullah. Maka Bilal naik ke tempat mimbar untuk mengumandangkan adzan. Maka dikumandangkan adzan dengan begitu syahdu oleh Bilal, sehingga pada ketika itu tidak didengari tangisan di Madinah seperti mana tangisan ketika mereka mendengar suara adzannya Bilal dan mengatakan, "Abu'itsa Rasulullah?" Adakah Rasulullah dibangkitkan balik? Adakah Rasulullah sudah bangkit balik?
karena suara yang 2 tahun lalu kerap lebih daripada tahun lalu didengar, lama tak didengar, setelah 2 tahun baru muncul lagi itu suara yang mengingatkan mereka tentang Rasulullah. Maka mereka berkata, adakah Nabi diutus balik? Maka pun mereka keluar Madinah pada waktu itu menghampiri kepada Masjid Nabawi, sehingga tidak dilihat Madinah penuh dengan tangisan setelah wafatnya Rasulullah, seperti mana tangisan ketika Bilal mengumandangkan adzan. Saat sampai kepada asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Bilal tidak mampu meneruskan. Terduduk Bilal, mengingatkan nama yang disebutnya tadi adalah orang yang amat bersemadi di dalam hatinya Bilal.